College nutum kete bua aetem seno jao din ge, oe jao din ge. Class tam banua, neloam bojare, kora ko loge ha, kora. Johar ge juri ko, jaw leka ge tising abu lagid chi mineng nama nama video ko aina juri ko, endo en video ko hujuakan hisab te ape lagid nama nama video re update ko aukete ling hujuakana juri ko, endo en video ko ling nele chipe juri ko dulang buaina juri ko. Endo marendo first dubu neleya Nensai Official Music channel paetia na adureng nutum do hubaotna Chicken Jadu. Marendo juri ko nen video bu nele no tani miteng. Juri ko na aling nele chiket pe taikina to nen Chicken Jadu nen dureng dokin ol sajaot re Bagun Bari tikin oro singer likate mina akine Aman ente Bharti Purti mai tikin, heroine do ka hero likate bu nel kintana esne Tis tikin, heroine likate do mina akine Puspa Sawaya mai tikin oro producer likate mina akine Ranglal Purti tikin oro nen video do juri ko Sai Official Music channel re juri ko niha do full video likate ge bu nel nam daye. College nutum kete bua aetem seno jao din ge, oe jao din ge. Class tam banua, neloam bojare, kora ko loge ha, kora ko loge. Kajiten kore ayumo amader. Purti Kili, nen Purti Kili dureng bu ayum ket taikina to juri ko. Nen dureng dokin ol sajaot re Birsing Hembrom tikin oro singer likate mina akine Cold Star tikin. Hero likate bu nel kintana Dilesh Babu tikin, heroine likate do mina akine Barsa mai tikin oro producer likate mina akine Birsing Hembrom tikin oro nen video do juri ko BB Star Entertainment channel re niha full video likate ge bu nel nam daye BB Star Entertainment channel re juri ko. Ho juri ko, ente nen Ama Dular re nen dureng dokin ol sajaot re K.J. Liyangi tikin oro singer likatio mina akine K.J. Liyangi ente Chandni Padia mai tikin, hero likate bu nel kintana K.J. Liyangi ente Amar Soren tikin, heroine likate do mina akine Sandhya Munda mai tikin oro producer likate mina akine K.J. Liyangi tikin ge oro nen video do juri ko K.J. Liyangi official channel re niha do promo video likate ge na bu nel nam daye juri ko. Ho ente nen Chitim Kulia nen dureng dokin ol sajaot re Siblal Soren tikin oro singer likate mina akine Siblal Soren tikin ge, hero likate bu nel kintana Siblal Soren tikin ge, heroine likatio do mina akine Sunama Kandiang mai tikin oro producer likate mina akine Siblal Soren tikin ge juri ko oro nen video do Ho Star Production channel re niha full video likate ge bu nel nam daye. Juri ko, juri ko, ente nen Kacha Badam 2 nen dureng bu nel kida to na nen dureng dokin ol sajaot re Dandom Star tikin oro singer likatio mina akine Dandom Star Botio tikin ge, hero likate bu nel kintana Udit Narayan Mahakud tikin, heroine likate do mina akine Adiyasa Layek mai tikin oro producer likate mina akine Jagannath Mahakud tikin oro nen video juri ko UNM official channel re niha do promo video likate ge bu nel nam daye juri ko nen Kacha Badam 2.0 dureng do. Endo juri ko mar na aling chi mineng nama nama video ria update ko ling nel chiket pe taikina to en video ko aben kaben nel akad re do en video ria link ke alinga description re ling imakada, enet ben nel daye juri ko. Marendo juri ko alinga kaji jagar chi alinga kobor ko ben ayum ken lagid eso eso bitiyam ge juri ko. Marendo ninta kore kaji ko bu muched nota.